Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı, studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Belaya Eka qasabasınıñ sakinleri yaramay yollarğa şikâyet eteler. Qırımda Vladimir Putinge qol tutmaq içün imzalar toplavı devam ete. Qırımda bala bağçalarnı qurmağa devam eteler. Artek şeker, yani sahırnıy diabet hastalığından azap çekken balalarnı qabul ete. Qırımda Keriç keçitiniñ operatorı yoq etile. Endi Morskaya direktsiya şirketi Keriç parom keçitiniñ operator şirketi çalışmaycaq. Bu aqta qarar Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ portalında yerleşti. Naqliye nazirligi ve Mal-mülk ve topraq munasebetler nazirligine onı Qırım Cumhuriyet hazinesine kirsetmek avalesi berildi. Gece furtuna vaqtında sıñırcılar eki deñizcini qurtardılar. Sos signalı Keriç hızmetiniñ pultına gece keldi. Gold Fortuna buksiri Krasnodar civarından Qırımğa yol tuta edi. Motor bozulğanı sebebinden gemi açıq deñizge çıqtı. Öz küçleri ile tamir etilüv fayda ketirmedi. Şiddetli yol ve yüksek dalğa sebebinden yakor atmağa imkân bermedi. Qırım sıñırcıları Qız Aul burnu yanında qurtaruv operatsiya keçirdiler. Şimdiki vaqıt ekipajnıñ eki azası Keriç limanına ketirildi. Olarnıñ yaşayışına ve sağlığına bir şey telüke yaratmay. Pograniçniki oçün bıstro otreagirovali, podoşli na svoyom pograniçnom patrulnom katere i umelyye deystviya kapitana, vot hoçetsâ ego otmetit, podoşol oçün akkuratno k parohodu, daje neskolko raz nakidyvala parohod na parohod i nas snyali s nu, s terpyaşçego bedstviya sudna, hoçetsâ vırazit im blagodarnost, spasibo. Rusiye Ukrainağa Qırımdaki arbiy tehnikanı yollamağa azır. Bu aqta Rusiye prezidenti Vladimir Putin Rusiye kütleviy malümat vastaları ve malümat agentlikleriniñ yolbaşçıları ile körüşüvde haber etti. Devlet başı qayd etti ki, Rusiye gemi ve arbiy uçaqlarnı Odessağa yollamağa azır. Gotovı peredать aviaционную технику, бронетехнику. Правда, она находится вся в таком плачевном состоянии, но это уже не наше дело, она в таком практически и была. За эти годы никем не обслуживалась, конечно. Есть и значительный боезапас, но он, э, по данным наших военных экспертов, транспортировке не подлежит. Это опасно. Э, он подлежит э, утилизации на месте. Мы готовы пригласить тоже украинских военных, чтобы они поучаствовали в утилизации. Bundan ğayrı, o Qırım aqqında talebelernen de subet etti. Keçenleri devlet liderleri inşa yazuv boyunca bütün Rusiye yarışınıñ ğalipleri ile körüşti. Çeşit regionlardan kelgen balalar öz suallerini bere bildiler. Qırımnı taqdim etken İvan, Vladimir Putinden cumhuriyetniñ tarihı ve yarımada bütün Rusiye ile ne qadar bağlı olğanı ile meraqlandı. Islamские народы были, те, кто ислам ну, значит, исповедует, и представители иудаизма даже частично заходили на эту территорию, и это было их родиной. То есть там очень, очень сложная и очень интересная история. И то, что все это часть нашей истории, это очень важно, потому что это показывает, насколько глубока и интересна российская история в целом. Belaya Eka qasabasınıñ merkeziy yolu çoq yıllardan berli tamir etilmedi. Çuqurlar çoq ve teren olğanı sebebinden sakinler öz maşnalarını sıq alda tamir etmege mecburlar. Evel rayonda esas yolğa çıqmaq içün diger yollar bar edi. Amma endi yañı qurucılıq obyektleri sebebinden Pobeda caddesine çıqmağa çare yoq. Vse bamper, vse dnişçe, vse pobito, kogda na СО priehali, gde vı yezdite? Kerçekten de mında çetel cip maşinalarda bile keçmek qolay değil, alçaq maşinalar aqta laf çette qalsın. Bu Aqmescitniñ Ana Yurt qasabasınıñ merkeziy yolu. Söz sırası, tez-tez öz qapularını açacaq yañı bala bağçağa tek bu yolnen barıp çıqmaq mümkün. Skolko let mı zdes jivem, nikakih remontnih rabot ne proizvodilis. Vot u nas zdes postroili, stroyat sadik, eşço ne dostroili, no mı nadeyemsâ na to, çto kogda ego zapustit, mı dumaem, nam sdelayut vot eti plaçevnıye dorogi. Evel Ana Yurt qasabasınıñ sakinleri Kefe trassasına çıqmaq içün ekinci derece tar yollarnı keçmek kerek ediler. Amma trassa boyunda yerleşken yeşil zonada damartlar qanunsız şekilde berilgen soñ er şey deñişti. Endi yerli sakinler öz qasabalarına barıp etmek içün epsi çuqurlarnı ve oyuqlarnı yeñmek kerekler. Если бы я с шестом там, бубкой была, чи кем там, да, могла бы прыгнуть, я еще что-то могу понять, да? Там сколько? Пятиметровый забор и пешеходный переход. Как нам еще и пройти туда? Нас огородили полностью. Класс! Красота! Yaramay yollarnı tüzetmek mümkün, çünki leyhalarda federal maqsatlı programmanıñ episi obyektlerine alıp kelgen yollar nazarda tutula. Demek, merkeziy soqaq er alda tamir etilecek. Amma er kün federal trassanı keçip mektepke qatnağan talebeler ne yapmaq kerekler? Camiye, hastahaneye de bu yolnen ketmek kerek. Amma şimdi bir tarafta uzun qora, ekinci tarafta ise qavehane. Kene de eski ve çezilmegen sual, federal trassa boyu yerleşken yeşil trassada qanunsız berilgen damartalar, yañı qurulğan inşaatlar, restoranlar, şinomontaj noqtaları, maşna yuvulğan yerler, bular episi piyadeler keçetine yolnı qapattı, biznes zonası grajdanlarnı aylanıp qatnamaya mecbur ete. Застроили как зеленую зону, можно так сказать. Спилили лесополосы и застроили его. Что тут настроено, непонятно. Но факт тот, что пройти уже с той стороны Белого в Каменку нам приходится или идти дальше туда, в сторону Хошкельды, обходить, или идти до заправки. То есть вот этот район полностью перекрыт. Bu sual boyunca yüzlerce insanlarnıñ çeşit idarelerge muracaatları muvafaqiyetsiz oldı. İnsanlarnı diñlediler, amma şimdilik bir kimsege yardım kösterilmedi. Как-то сердце кровью обливается. Ведь эта лесополоса была построена еще в 60-х годах. Я, будучи комсомольцем, ее садил. Я считаю, что местная власть обнаглела до крайности. Это еще те, те еще украинские, воспитанные ненькой Украиной. И они до сих пор находятся в власти. И ничего мы не можем сделать. Harap etilgen ekologiyanı kim yañıdan tikleycek? Qabaatlılar ne vaqıt cezalanacaq? Tereklerni ve ösümliklerni tekrar kim saçacaq ve ne vaqıt insanlar qafes toldurıp nefes ala bilecekler? Enver Ablâziz, Magomed Nesturov, Millet içün. Qırımda Vladimir Putinge qol tutmaq içün imzalar toplavı devam ete. Qırımlılar içün bu birinci saylavlar Aqmescitliler öz grajdanlıq noqtaiy nazarını köstereler. Er bir imza toplav noqtada uzun nevbetlerni körmek mümkün. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ professor ocalar terkibi de öz aktiv noqtaiy nazarını köstere. Чем больше людей будут приглашены и будут участвовать в выборах, тем больше будет объективность для того, чтобы выбрать действительно достойного президента для нашей страны. Мы поддерживаем стабильность, мы поддерживаем развитие, мы поддерживаем тот курс, который сегодня реализуется. Поэтому убежден, что свое право мы сегодня успешно подтвердим, реализуем и будем ждать выборов для того, чтобы пойти на выборы всем вместе. Мы от лица профсоюзной организации обучающихся, в том числе ну, лично я, пришел выразить нашу гражданскую позицию, то есть поддержать президента. Мой выбор связан с тем, что я хочу процветания в своей стране, а, благополучия, эм, роста для молодежи, в частности, то есть э, перспектив в нашей стране, в частности в Крыму. İmza qoyuv Qırımnıñ büyük ticaret merkezlerinde olıp keçe, imza qoymaq içün Qırım sakinleriniñ yanında tek pasport olmalı. İmza toplav noqtasına yanvarniñ 30-ına qadar muracaat etmek kerek. Böyle noqtalar kündüz saat 12-den aqşam saat 8-gece çalışa. Hatırlatamız saylavlar martnıñ 18-inde Qırım Rusiye ile birleşüvniñ 4 yıllığı qayd etilgen künde keçecekler. Kelgenler arasında Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ studentlerini de körmek mümkün. Выразить свою благодарность Владимиру Владимировичу Путину за то, что он вообще вернул Крым как бы в состав России, и то, что жизнь меняется только в лучшую сторону. Ну и вообще поддержать действительно достойного кандидата. Это наш президент, который сделал уже немалый вклад, и мы хотим, чтобы он продолжал свою деятельность. Ну вот, как бы мы ему благодарны за то, что есть на сегодняшний день, поэтому хотим развития и процветания дальнейшего в том числе. Я считаю, что каждый гражданин Российской Федерации должен проявить свою политическую активность, э, сделать выбор э, в пользу сильного, действительно сильного руководителя, который поведет страну вперед и с которым мы достигнем действительно успехов и получим стабильность. Kelecek inkişaf strategiyası ve ögdeki Rusiye prezidentiniñ saylavları bu suallerni bugün Novaya formatsiya azaları muzakere ettiler. Keçken sene devamında esas maqsat amelge keçirildi. Cumhuriyetniñ er bir munitsipal idaresinde Novaya formatsiya teşkilâtınıñ filialı taqdim etildi. 2018 sene teşkilât federal seviyege çıqmağa planlaştıra. Мы на сегодняшний день крупнейшее бизнес-сообщество в Республике Крым. И вот в связи с этим мы приняли решение, что, безусловно, мы поддерживаем курс и линию президента Владимира Владимировича Путина. И Выбор – это самое важное, потому что ты выбираешь свой завтрашний день, свой будущий день, ты выбираешь будущее своих детей. Поэтому я считаю, что все крымские татары должны непременно идти на выборы и высказать свое мнение. Qırımda bala bağçalarınıñ qurucılığı devam etmekte. Bugün federal maqsatlı programma boyunca qurulğan obyektlerni devlet milletlerara munasebetleriniñ başı ziyaret etti. İşler grafik boyunca alıp barılamı? Tefsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Çuqurça qasabasında bu bala bağçası bir yıl devamında quruldı. Mında endi episi kommunikatsiyalar keçirildi. Şimdi tış işleri yekünlendi. Qurucılar içki bezetüv işlerge keçtiler. Sentâbr ayında bala bağçası 260 balanı qabul etecek. Molodöjnoye ve Hoş Keldi qasabalarında da bala bağçaları qurulmaqta. İşçiler dam yerleştirilüvine azırlanalar, müendis bağlarnı keçireler, pencerelerni qoyıp bitireler. С этого года планируем начать отделку, кровлю, фасад и благоустройство. Bu obyektlerniñ qurucılığı grafikten artta qala. Suv ve gaz ağları keçirilüvi boyunca meseleler bar. Amma çıqış iş toplaşuvlar yardımınen sualler tezce çezile. Подрядчики нам докладывают о том, как идет ход реализации, какие есть проблемные вопросы. Поэтому, ну, вот, допустим, на данном объекте сегодня было определено, что нет второй точки ввода по водоснабжению. Поэтому немедленно сразу же в совещательном мы внесли в протокол и сразу же обсуждаем эти вопросы со всеми, кто необходимо. Şimdi er bir obyektte 30-dan ziyade qurucı ve tehnikanıñ üç nushası çalışmaqta. Kelecek aftada işçilerniñ sayısı artacaq. Qurucılar vade eteler ki, bu seneniñ ekinci kvartalında üç bala bağçası ekspluatatsiyağa tapşırılacaq. Sultaniye Stakayeva, Ivan Yevdokimov, Millet içün. Artek şeker, yani sahrnıy diabet hastalığından azap çekken balalarnı qabul ete. İlk sefer altı hasta bala Halqara balalar merkezinde bulunalar. Olar içün nasıl şaraitler yaratılğanı aqta bizim mühbirimiz tarif ete. Ну давай на счет. Andrey lagerge Keriçten keldi. Öz hastalığına baqmadan, o sport ile oğraşmağa seve. Kelecekte endi kim olacağını yahşı bile, endokrinolog ekim. Mında o birinci kere keldi, ayta ki, mındaki faal raatlanuv ayrette qaldıra. Каждый день у нас настолько насыщенный, что у нас есть сон час, мы его называем абсолютом. Это для нас райский часок. Просто лежим и спим. Yuliya ise artekliler arasında özüniñ yañı qabiliyetlerini açtı. Bu otryad media fezağa dala. Yuliya başqa balalardan ayırılmağanı aman-aman duymay. Faal yaşayış keçirmekni seçe. Я вообще не связана с сферой медиа, но я играю в театре уже на протяжении 9 лет, и я хочу стать следователем. Şeker hastalığı hronik sayıla. Bu vaqıt qanda glükoza seviyesi arta. Rusiyede bu hastalıq ile cedvelge alınğan 30 biñden ziyade bala yaşay. Ösmürler diabet hastalıqtan ziyadece ruh ceetten azap çekeler. Çünki olarnıñ ömür tarzı qalğanlardan aman-aman ayırılmay, dep añlatalar ekimler. То здесь необычно высокие для их привычной жизни физические нагрузки. Это требует в том числе и медикаментозной коррекции. Все наши дети, например, почти на треть снизили дозу инсулина и чувствуют себя при этом прекрасно. Oyunlar, viktorinalar, yarışlar. Bu Artekteki meraqlı programmanıñ tek bir qısmıdır. Mında terbiyelengenler özlerine dost tapalar, icadiy qabiliyetlerini açalar. Programma eñ evelâ balalarnıñ beden faalligine doğrultıla. Наш янтарный Не забудем вовек! Şimdi şifahanede inklüziv balalarnıñ tasili ve raatlanuvı boyunca sistem iş alıp barıla. Halqara merkez mında kelgen balalarnı sağlam ayat tarzına ve faydalı yemeklerge celp ete. Yañı smena başlağanından berli Artekniñ ratsionı deñişmedi desek yañlış olmaz. Mında tek doğru pişirilgen ve faydalı aşlar berile. Меню составлено изначально для, ну, с физиологическими потребностями для каждого ребенка. Детки находятся под присмотром медицинских работников, то есть на каждый рацион они приходят с медиками. Hastalıq balağa tolu şekilde inkişaf etmege keder etmemek kerek. Eminler lagerniñ reberleri. Bu meseleni çezmek qolay degil, çünki söz bala sağlığı aqta yürsetile. Мы выработаем какие-то достаточно специфические решения, связанные с образовательными программами, с уровнем нагрузки детей, которые позволят им мало то, что сюда приехать, но абсолютно комфортно чувствовать себя внутри. Mında terbiyelengenlerniñ kemerleri içün arzu kerçekleştirildi. Şimdilik Artek böyle smenalarnı qabul etken Rusiyede yekâne lagerdir. Lilâ Vecat, Ramazan Alivapov, Millet içün. Pravoslav Kreşeniye bayramınıñ arfesinde Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ vekilleri Kezlevdeki plâjnı teşkerdiler. Qurtarıcılar deñiz tübüni havflı şeyler olmamazlığı içün baqıp çıqtılar. Şimdi plâj ve deñiz temiz, iştirakçiler içün telüke yoq, dep işandırdılar MÇS hadimleri. По давней православной традиции в этот день, 19 января, э, собирается на этом пляже очень много количество жителей города Евпатории. Э, поэтому в этот день э, здесь будут еще дополнительно дежурить сотрудники водолазно-спасательной группы специализированного отряда и сотрудники 5-го пожарно-спасательного отряда. На пляже будет раздвинуто два пункта обогрева для того, чтобы жители города Евпатории комфортно могли переодеться и из холодной воды выйти сразу же в теплое помещение. И будут дежурить сотрудники по берегу тоже 5-го пожарно-спасательного отряда. Esas pravoslav bayramlardan birine bir afta qadar vaqıt qaldı. Anane boyunca yanvarniñ 18-inden 19-ına gece deñizde ya da özende yuvunmaq kerek. Bugün prokuratura hadimleri öz zenaat bayramını qayd eteler. 1722 senesi yanvar 12 künü Pötr Velikiy öz emirinen general-prokuror vazifesine tayin etilgen edi. Endi tahminen 300 yıl devamında bu hadimler sakinlerniñ aq-uquqlarını, cemiyet ve devlet menfaatını qorçalaylar. Aqmescitte prokuratura hadimlerini olarnıñ zenaat bayramlarınen cumhuriyet başı Sergey Aksönov hayırladı. Хочу особые сказать слова благодарности за большую системную работу, связанную с формированием и подготовкой регионального законодательства. Мы на самом деле, благодаря вашей поддержке, многие вопросы решаем достаточно быстро. Практика прокуратуры э, по Российской Федерации по региональному законодательству большая, то есть коллеги с нами охотно делятся. Спасибо вам за это огромное. Eñ yahşı çalışqan prokuratura hadimlerini ve veteranlarını cumhuriyet prokurorı Oleg Kamşilov medaller, minnetdarlıqlar ve fahriy yarlıqlarnen taqdirledi. Prokurorlar öz quvançlarını saqlap olamaylar ve bu organlarda nasıl insanlar çalışmağa kerek olğanını qayd eteler. Это огромная гордость, это, наверное, тот аванс, который э, генеральный прокурор дал для того, чтобы двигаться вперед, э, реализуя свои полномочия. Ну и самое главное, это, наверное, все-таки заслуга прежде, прежде всего всего коллектива прокуратуры города Ялты, э, с чем я искренне хочу поздравить всех своих коллег. Türkiye paytahtında Qırımtatar medeniyet künleri keçecek. Bu aqta Qırım akimiyetiniñ vitse-premyeri Georgiy Muradov haber etti. Onıñ sözlerine köre, Qırımtatar medeniyet künleri Ankara şeerinde Rusiye medeniyet merkeziniñ meydanında teşkil olunacaq. Merasim miqyaslı sürette teşkil olunacaq, kontsert, fotosergisi, olarnıñ arasında Han sarayınıñ restavratsiya işleri, qırımtatar tilinde neşir etilgen kitaplar. Merasimde Qırım akimiyet vekilleri de iştirak etmege planlaştıralar. Bundan ğayrı, bu künlerniñ keçirilüvine Qırım Cumhuriyeti eki million rubleden ziyade para ayıracaq. Merasimniñ ne vaqıt olacağı da belli degil, tahminen bu tedbir mayıs ayına planlaştırıla. Keriçte buz taylağı peyda oldı, onıñ ölçüsi altmışqa 30 metrni teşkil ete. Qurucılıqqa şeer şurası bir yarım gektar topraq ayırdı. Bu territoriya evel arbiy bölük edi. Kelecekte bu yerde bir sıra sport obyektler tiklenilecek. Bu taylaqta endi hokkeystler öz birinci idmanını keçirdiler. Buz örtüsi olmağanı sebebinden rolik konkilerde idman etmege kerek oldı. Endi bu raatlıq künleri Qırımğa qış kelecek. Cumaertesi künü yarımadada küçlü qar yağması, yollarda ise buzlavuq olması beklenile. Bu aqta Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ baş idaresi haber ete. Yanvarniñ 13, 14 ve 15 künleri yarımadada yaramay ava tahmin etile. Bu sebepten uzaq yolğa çıqmañız, dep tenbiyeleyler qurtarıcılar. Şimdilik bu episi malümat, saat 21.30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Raatlıq künleriñiz yahşı keçsin, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.